Israilor order Lebanonor nowan thounottú manúic niyoli zaibolla. Amerikar journalistor hínsa Israilolla. Turkir warning Netanyahulla. Iranor warning Dubailla. President Donald Trumpor order US or military ókkol Germanyttú niyoli zaibolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar tarík óilde 10 tarík, 5 mac, 2026, din óilde roibar. Aijjar report motabek yián zana zadde, ziyán Israil asé, Israilottú zasé directly order goijjé dé Lebanonor nowan thounottú, yáni fara ókkolottú manúic niyoli zaibolla. Israilor moksus óilde Lebanon hoódde yiánoré zendilla niki Folostingoré kobza goijjé, endilla goríyoré Lebanon hoódde yiánoré yó kobza goríbolla bóli moksus. Ceasefire Lebanon loiyóre Israil loiyóre zibá ceasefire óiye, ceasefire ónor fore do international law re no maniyóre e Israile zasé Lebanonor mazé hámela gorát aiccé. Aij foijjonto dómki dedde tuáñrar nowan farattú, yáni thoun ókkolottú manúic niyoli zogói bóli hoiyóre dómki ókkol der, yáni order ókkol gorér. Uggúa Amerikar journalist, íbar nam óilde Anna Kasparian nam. E íba zasé bicí hoda hínsa goríyoré Israiloré hotá hoiyé. Íba hoódde Israil hoódde yiánottú córom nái. E Israil hoódde endine misá hotá hoóde iín toiyari gorí fare hékunor bútore. E itarattú zasé rokto nái fán, maincé zendilla hoibó hoógoi hítara gín hítara rokto nái fán koum endin. Híbaye aró hoódde duniyai buzí faijjé Israil hoódde yián hondilla, Israil hoódde iín hondilla koum de yián. Toi yián zasé Israilor Prime Minister Netanyahuye fúniyoré bicí guccá óiye, bicí guccá óiye Amerikar journalist íba loiyóre. Turkir president zibá Erdogan asé, íbaye hoda bicí hótora gorí indirectly warning de fedhár Netanyahuré. Hondilla buli hoilé direct dóriyoré hítara hoódde. Zibá Turkir president Erdogan asé, íbaye hoódde ze honó decóttu zodi héndilla target goródde óile, ze honó decé zodi target goródde óile Turkire, yátoba aijja target goijjé, hailla binná zaiyóre dec híyanor hálot hondilla óibo de. Ítar mumor second, mumor minute íba hondilla ói zaibo de, híte edde no zanibo. Hénna zasé añárar átor mare, hénna zasé thíliyoré Israiloré hoiyé, Israile yián fúniyoré hítattu direct hát bani no giyé buli hoódde, ítattu mane dil furi giyé héen hoitó sadde. Ennan zasé Turkir report. Irane hoda abar warning de fedhaiye Dubai mare. Larái ibá zodi ceasefire no ódde óile añára zasé directly direct zasé toiyar así e UAE mare abar hámela goríbolla buli. Añára endilla missile ókkol mariyum, endilla ballistic missile ókkol mariyum, híta iti idde no faribó. Tuáñra hárattú hára Dubaittú US or ziín base ókkol asé, endin niyalai di félo, yáni base or mare ziín military ókkol asé, endin duñrai di félo, ennóle abar añára hámela goríyum héen goríyoré ennan Irane warning de fedhaiye. UAE mare, yáni Dubai mare, ennan óilde Iranor report. President Donald Trump e hoda order goijjé de, US or zeduggún military base ókkol, yáni military ókkol asé Germany mare. Endin zasé ehón hítattu Poland buli hoór hoda dec, Poland mare de fedhaibolla monci óiye. Poland or uzu de fedhaibo buli hoiyóre hoiyé. Aró hoódde híte Poland loiyóre hondilla gom ói zargói sóna, Poland ore yó fáñdot féladde. Añárattú zasé Poland hoódde dec yián loiyóre bicí bála relation asé. Loiyóre President Donald Trump e hoódde añár loi zasé híte zibá Poland or president asé, ibár loi zasé bicí bála relationship asé, héen hoiyóre ennan zasé híte nize baze galottú hoó. Iran zasé ban gorí di félaiye estemal gorá US or dollar dar Chinese or ziyán yuan tiañ asé ennanoré. Tel ókkol yátoba malfottor ókkol far gorár mare Strait of Hormuz yiánottú dollar ó estemal no gorér ar yuan, Chinese yuan yiáno estemal no gorér, héen hoitó sar. Aró hoódde Iranottú añára zasé Chinese or yuan ó no sai ar US or dollar ó no sai. Añára gín añára Iranor zibá riyal asé, riyaloré estemal goríyum de, héen hoiyóre ennan report goijjé. Zibá Ibrahim Zulfagari nam asé spokesperson, ibáye report goijjé ennan. Ennan óilde Iranor report. Iran Amerika Strait of Hormuz or maze beci lorai soler ehón. Zibá Project Freedom buli hoi nam dil, Donald Trump híba foila stop dil. Saudi Arab adde Kuwaite zaga donor zoriya abar dase íba cúru goijje. Toi íbar maze lorai soler. Ar dase Arob doulaye musolman dec óiyore dase Iranore hoilla gína gore de. Iranore modot gora fodde zagar maze Israel Amerikare hodún hodún tiya ókkol dan gore de, inor kessú hóbor asé. Aró dase Pakistan hoilla gairot bon, Islamor bútore hoilla gairot bon dec, onora zano. Hárottor maze añára hóraf hoi kene kene kiyólla hoile Afganore maijje inor zoriya. Tará dase Arob doulare support goilleyo aziya Iranore Pakistane kengori suzuk diye son. Ottú rasta diye de diye Iranor bebsa ókkol, telor giya ókkol supply goríballa doriyattú rasta diye. Toi ehón Strait of Hormuzor order-ttu Amerikaye bolok donor zoriya Amerikar torfóttu hoódde ki 70 gan foijjonto jaáz ar dase Iranor telor jaáz bek di zaito no di. Toi en thaimor maze Irane dase Pakistanor doriyar lain estemal gorí bibinno decor maze tel ókkol foóñsar. Héçe bútottu ekkán telor jaáz dase Singapuror hañsar maze foóñsce de héçe Amerikar neviye dase dóri félaiye. Toi yián uddúa Pakistane kucíc gorédde Singapur loi hotá hoi yián súraibálla. Toi ehón lorai to beci soler, onora céc foijjonto sáte tákon báiyain. Onorattu zodi céc foijjonto hóbor gua bála bála fúinto mone hoile, ar dase Facebook aró follow gorí rakíba, ar dase YouTube channel o subscribe gorí rakíba buli añár ekkán acá. Toi báiyain, onora to zano, e Arob doula in dase hoilla gína gore de e Iranore. Tarár nozdikor maze Iran musolman dec no, Amerika, Israel musolman dec, tarár dóilla. Ki tará héilla de, ki naki tará dui tará dóilla. Yián to Allah zane. Toi ehón Strait of Hormuz yiánor maze lorai bondo óil. Amerikaye dase foila kucíc gorí, ar dase Arob doulaye sá no donor zoriyatte no fariyóre bek aiccé. Toi ite dase Operation Freedom of Project Freedom buli hoi nam diyóre dase Strait of Hormuzor maze hamla gora cúru diye. Hamla gorédde ite honó goli faredde no, baáttu tái hamla gorí Iranor steam boat ókkol, nevi ókkol asé de héçe dase hamla goré. Toi Amerikar CID ókkole, gorinda party ókkole satellite loiyóre dase Iran hoddúr takot asé de yián saádde héçe. Héçe Iranor nevi ókkol ar dase Iranor steam boat ókkol strongly Strait of Hormuzor maze furafuri toiyar asé de, honó ottór maze Amerikaye military operation solaiyóre kamiyab ói no faribó de héen hoiyóre dase Amerikar e CID in ókkole hoi diye. Toi Donald Trump e hoódde hín búa hoódde. Tará CID, Donald Trump or matá no íba. Hín intelligence ókkole hoódde. Toi aró dase, ítara aró en hoódde, tuáñra dase Natanz ziyán nuclear facility factory asé, Amerika Israele hamla gorí dóngco gorí félaiye hoi. Kintu ítara hoódde, iya híyano salu gorí félaiye Iran. Híyan dase, tuáñra zeto hamla goríba gorógoi, ottú ki óiye de, kessú luksán óiye de, kintu furafuri gom asé. Ítara híyan abaró salu goijjé. Toi Irane ceasefire or deal no zadde. Kúb hoisar, Amerikaye bokisar, ehóno boker. Tuáñra ceasefire or deal no aile tuáñrare en goríyum, on goríyum. Kintu Irane ki hoiye? Aziya yó Iranor Ismail Bakiri ziba asé, ibaye dase midiyar muúntu hoódde, añára dase Amerikaye ziyán proposal foóñsai diye, Iranor torfóttu 14 wán diye, híyan accept goijjé Amerikaye. Te Amerikar kessú demand nai né, hín dase Iranot foóñsai diye, Pakistan loiyóre giya gorí. Te foóñsai diye de héçe dase Irane hínore ki gorér? Study gorér, tará hínore sar, tará saiyóre dase, tará uggwá mocuwara gorér. Kintu tará hoi diye de, añára saidde hañsá. Añárar decór, añárar right ziyán, añárar moncá ziyán, híyan furon óile añára báfiyum de kiyót zaibálla, ceasefire or deal ot zaibálla, navigation ot zaibálla. Añárar odikar añára faile, íte zin dibo dók, hín añára sair, báfi sair, kintu añárar odikar, añár zonogonor odikar sóiyi óile, añárar mon mozin óile toi zaiyum de, en hoiyóre hoi diye. Ar dase onora zano, musolman dec, dui lombor Israel hoileyó sóiyi Dubai hoó de yián. E Dubaiye ziba dase Donald Trump e Port of Peace buli hoiyóre ziba dase Gazalla bainde. Híba dase óde óde Israel adde Amerika giya gorí baindé dé. Ede musolman dec asé dé híine kessú gorí no fare. Toi ehóno aziya ratiya yó dase Gazar mazé Israele hámla gorí ore dase gura gara masum ókkol hodún cóhid ói giyé. Íte de marat asé, eéñtte zuddó bondó goijjé hoiyé dé Donald Trump e. Bera sole hoó de yían ekkán dó no. Toi e Board of Peace ibáre dase modot diyé dé hone Dubaiye. 100 million dollar tiya diyé. Billion dollar tiya. 100 billion dollar tiya Dubaiye e Board of Peace ibáre diyé. Ibár mazé tiya híin loi Israele uggúa ki banibo? Komiti banibo, tim banibo, í tim híba dase Gazar mazé waniya saik ókkol goríbo. E modot der de Israelore. Aziya tuáñra zodi Gazar maa boinaindóre dita, Filistanor maa boinaindóre dita, ar dase Lebanonor maa boinain Israele hámla gorí ore giya gorédde. Tuáñra keéngorí Israel no uitto? Israelottú kessú nái. Israelore beggúne háina háboddola hábai dedde. Musolman dece etolla ítar engorí bouta uredde. Toi Irane ekkán dase Allaré dóri, aññí honíkkiyor muúntu no zukiyum, Allar nobir ducmonor muúntu no zukiyum, eilla hoói dase larái gorí Allaye kamiyab goráiye de. Onorá dekór, Allar nobir zomanat uddá Abu Jahil tará hoóilla tuañgor ókkol accíl, hoóilla sombottí ola, hoóilla átiyar ola. Taráttu gúra sailé taráttu, átiyar sailé taráttu. Allar nobittú ki accíl de? Tura mura giya tolowar, iín tin accíl de, kessú fous accíl de. Iín loi sóiye dile dase larái goijjé de. Iín sáf gorí duniyaittú hótom ói giyói Allar nobir. Fouta duniyar kuna kuna urer. Toi iín dase imanor ekkán ki alamot. Toi Iranor imanor alamot onoráre duniyaye deikké diya. Toi báiyain, Iranolla hámica dua goríba. Pakistane ze saport der, alhamdulillah, beci cukuriya lage. Pakistanolla dua goríba. Onorá hóbor gán bála laibo buli onorá montu ainnom. Toi murubbi ókkole sai faribá niki share gorí diba. Fottí hóbor uçí motto saito mone hoilé onorá mor Facebook ore follow gorí rakíba. Hóbor gán eddúr, muúntu onorálla notun update loi hóbor loi aiyum incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.